Igihe urunani Senarede Giriteka rusambukiye kubera ko abari barugize, imigambwe myinshi yari rugize n'abanyacubahiro benshi bavuyemwo, hariho abantu, umugwi mutoya w'abantu bagumye bakoresha iryo zina ku nyungu zabo. Nabo rero n'ubu bariko baragerageza gukoresha iryo zina mu gusaba ivyo basaba buryo butegetsi bw'i Bujumbura, ariko bakavyitirira abatavuga rumwe na leta bose kandi atari byo. Ibi rero biraboneka ko ari uruyeri bariko barakoresha kugira ngo baronke ukuntu basaba ayo maronko yabo bashaka gushikako, ariko bavyitiriye abatavuga rumwe na leta bose kandi ata n'umwe yabatumye. Nico kimwe n'ibi basaba ngo Abarundi ngo barya Abarundi bashizwe ku mitahe mpuzamakungu 32, ngo imitahe ngo bashyizweko y'ikinyoma na burya butegetsi bw'i Bujumbura ngo ibaveko. Nta muntu n'umwe yatumye aba bantu gusaba ngo iyi mitahe ngo basabe burya bakomere amashi burya butegetsi bukura iyi mitahe. Iyi mitahe ni imitahe ya politiki, ataho ihagaze, ata kibanza ifise mu vy'ubutungane canke mu gukurikiza amategeko. Rero igomba kuhava ata kindi gisabwe. Ntishobora kuba imitahe bategeka babwira abanyepolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi ngo nimu tuyibakureko namwe muce muheba urugamba murimo. Ibi ntivyumvikana. Ariko barya abantu, mw'aba bantu bashaka kwishikana kwa burya butegetsi, harimwo abantu bane bari kw'iyo mitahe bafise uburenganzira bwo gufukamira burya butegetsi bukabatabara, bukabukura kw'iyo mitahe yabo bonyene. Nta wundi Murundi yabatumye ngo nibagende kumutakambira, mukomere amashi ngo akubwo k'umutahe. Umutahe washizweho n'ikinyoma, nta muntu aza gusaba ngo nukugweho. Kanatsinda koko namwe iyo mitahe ari imitahe yo kurondera inkozi z'ikibi. None inkozi z'ikibi ziragenda kugira ni ibiganiro n'abantu ngo nimudukure ko imitahe mwadushize ko? Nagira inkozi z'ikibi zihanirwa ikibi zakoze. Cerekana yuko iyo mitahe rero ari imitahe y'ikinyoma, imitahe ya politiki. Ikindi twokongera ko gikomeye no kuvuga yuko twebwe mu runani CFOR Arusha tuvuga tuti ku by'ukuri namwe ubutegetsi bwa Nkurunziza bushaka amahoro arama, nibuvugane n'abanyepolitike bose, buje mu biganiro vy'ukuri bihagarariwe n'akarere canke bihagarariwe n'umuhuza mpuzamakungu, hanyuma twumvikane ukuntu igihugu cosubira ku ntwaro ya demokarasi ibereye. Nayo kugenda kugura umunyepolitike umwe canke babiri ngo batahe, uca uvuga ngo amahoro aragarutse, uba uriko urihenda, uba uriko urabesha n'Abarundi n'amakungu, kuko ivyo siko bigenda. Aba bantu, akagwi k'abantu gatoya gatashe, nta kintu kinini kari gaserukira muri uru rugamba turiko turatunganya. Gatashe ku nyungu zako, kandi wanashaka Abarundi ibihumbi n'ibihumbi baracyari mu buhungiro. Abarundi, abanyepolitike n'abandi bose bagwanira amahoro amasezerano Arusha baracyabikora, bazoguma babikora, kuko si inyungu z'umunyepolitike umwe canke z'umugwi w'abanyepolitike canke z'umugambwe umwe canke z'umugwi w'imigambwe. Barya Barundi ibihumbi n'ibihumbi bagandaguriwe, canke si inyungu z'abo bantu zatumye Abarundi bashika igice miliyoni bahunga igihugu. Ni urwimo turimo nagwo ruracabandanya, rutarahera rero, rutaratorerwa umuti, n'ingorane rwateye ngo zitorerwe umuti ntagashoboka. Nta mahoro ariko araza mu Burundi, kandi ntituriko turataha ngo tugiye gupfukamira burya butegetsi bubi dufise uno munsi.